enake anatumiza message ikuveka ngati akundopyeza, ikuveka choncho. Namba yake ndi imeneyi pa screen. Anatumiza message, namba endesa kuipanga track koma sikuonetsa information ina iliyonse yokhuzana ndi anthuwa, komanso sindidziwa kuti anthuwa ndi chani, amapanga chani, sindikudziwa. Koma message yake ikukamba zakuti ndikhale wokonzeka, china chake choopsa chikubwera. Ndiye ndadikira kwa mawiki awiri, sindimafuna kukamba za nkhani imeneyi. Padali pa Monday pa 25 May 7 koloko usiku ndidalandira message yochoka ku namba iyi. Namba yake ndi imeneyi. Message yake akunena kuti kuoneka kuti ichokera ku 7 Alalomi family. Sindikudziwa kuti ndi chani, amatani. Ngati mukudziwa zimenezi akuluakulu mungathe kundiwuza kuti ndi chakuti, koma ine sindikudziwa. Adalemba kuti do your push-ups now because something dangerously big is loading. Then I was like, atanthauza chani? Ndinapanga forward kwa magezi ena ndena, anandiwuza kuti mbale pali china chake rap. Then musimu akemu adanena kuti the next message you get is going to shake dziko lako lonse. Ananena kuti message yosalira imene ndizalandire izapanga chonchi, izanjenjemeretsa dziko langa lonse. Ndeso ndikudziwa kuti atanthauza chani, akuti ndikhale wokonzeka, china chake chachikulu choyipa chikubwera, ndiye ndikhale wokonzeka. Akuti message imene sonzalandire izanjenjemeretsa dziko langa lonse. Ndeneyo ndinalodabwa kodi zimenezi ndi zichani, chochitika ndi chani. Komabe monga mukudziwa ife silimakhala ndi nthumazi izi ndizi, chifukwa chakuti sitinalakwire munthu, ndimangofuna ndikuonetseni zimene zikuchitika. Ndiye ndimafunanso nditumize uthenga kwa anthu amene mwatumiza zimenezi. Choti mudziwe ndi chakuluakulu, chabwino ndi choyipa chimachokera kwa Mulungu. Muchina chilichonse chimene ukupanga ukuyenera kuopa Mulungu. Komanso choti mudziwe ndichi, mavideos amene ndimapanga ine sindimapanga mavideos oyipitsira munthu mbiri. Mavideos amene ndimapanga ine amakazota anthu ake asokoneza, ndeti mangu apanga expose. Ndiye kuti ngati iweyo uli munthu wabwino sungapezeke mu video yanga, ndiponso uzapezekamo. Koma ngati ukupanga zoyipa uzapezekamo mu video yanga, chifukwa chakuti panopa ndi pabwalo la afumu. Afumu ntchito yawo nchani? Ntchito yawo ndi kukamba milandu. Ndiye ifeyo ufumu wathu ndorani? Ufumu wathu ndopanga expose zoyipa. Ndiye kwa anthu amene mapanga zoyipa muzipezeka panopa, kaya muropyeza kaya mutirani, ifeyo tibe nazo ntchito, chifukwa chakuti tikudziwa chabwino ndi choyipa chimachokera kwa Mulungu. Ngati Mulungu analemba kuti inuyo muzatapanga chipongwecho tizalandiradi, chifukwa chakuti tikungodusamo. Ngati Mulungu ananena kuti inuyo muzakumana ndi akuti muzapanga post nkhani yawo, zoseta zake azopanga chipongwe, ifeyo tizingodikira. China chilichonse chimachokera kwa Mulungu. Ndiye palibe chifukwa chokuopani, chifukwa choti zimenezozo zinalembedwa kale. Ndiye ifeyo muzitumiza ma messages ndizi, palibe chimene chingachitike, silingaope, silingabwerere mbuyo. Ngati mwapanga zoyipa ifeyo tupanga expose.